एकदम दर के एकदम बुपरा जागी लुमता अम हाइन्टा को गले बरा आबुरु हंगा के को आधा घंटा फान नांगी मानो 15 मिनिट खाइरक पाइन्टा नों लुमुइ आं लुमुइ कलै जङ आं आपुर बाके गदि टाइम रंनाय माना बा कलै बराय लुमुइ जङ जे आपुर जानि बुसाबो तैनाय रो बनो सेमानटा बुसु कलै बरा अम हाइटा घंटा रो लका ना घंटा रो के बा आधा घंटा रो लेकाउ आमायो मा बक्स साका मा के थैया ओमा बहुत सामाने ओमा थैया के बसार दै बेगर दे पर ओमा थैया के ओमा कस कपना मुसुं खा ओमा नरगता मंगै फेमेनि जों गांके आनि लगिनि बरक ब फिकुंगो खाप फाके वार जागो नगो तंफुरो ताइ बखा मिलिं मालां हायें जागो आबो तो साबो वारा मतो जों साइमेया बिसिंगो नुगिया मा हातो नुगिया तो बखे नुमाखे नुगिया साबो वा तो ब खाप जेमन बरक बिसिंगो हाबि वार मा हायो मा हायें जागो बिनि आधा घंटा आम हाइरगं जागानो ताइ आमनि बिसि तंनि आधा घंटा आम हाइरगं गो दायग मुयुगं जागो वारजाक फुरुके कोन वारजाक माने थैरग ल थैरग तो को गया तो बखे ब सरि जे ताबो काहामो तंग हायें या फुरकाय मुयुगं जागै कोन गामा गता किसा या मंसि मंगै थांगो दा फुरके abon ya golo sing tabo go jaga wo fitar pirar khayu ni sing khana ka youtube ni bising tu nyugoi sing phakya omo tabo ga haimani forest bo om hai ingjaglia takta sa hamkata bong mala busu bolka mani hinke 4 mas hai kham bai 4 mas ge tabo oro phayei pojini pore hamka sing 8 din nang phakya on tini bai hinke 9 din nang phakya norok je prothom phaimani bai mane hamani ekdom successful mani busu koi din ka 8 din Tabuk susto. Susto. Nang bin logini. Nang bin login. Bung tamu ni. An bung jim ka debroma. Kami. Kami hingga gongram para. Blok. Blok hingga dugli blok. Hingga post office hingga dupsara PS hingga Srinagar. Baik. Wah, mau sabdan war pakai anu pigung sashi malah sabdan war kap ke war pun sashi malah tamuka. Agi nengob hainggo. Angom haing manita. Tak hamka. Tabuk ngke or fainai. Ipa tapre hearing center fainai ane je war mani. Ngke hamucha kata. Tai war liya. Tak war ya. Ekdom war sukliya. Ekdom kemai thangka aboka je war ma haing manok. War ma lethirok de pha. Phaya thirok ke phaya topke. War. Saime ang mo sabo war. Mekhang rok nugya da. Nugya. Ni bumu. Ane bumu ngke Somir Deborma. Kami hingga gongram. Agi nang bok sapuru bom hai mani. Pura asa hanya kek dang tam danang kon oma hai ni sai mi ata asa sata. Ciri khok dama to. Ciri khok ma to. Busuk jora ciri khok no. 5 minit 10 minit oma sirik nata. Ciri la bom hai ke ciri. Bok sawo ni ma sirik te sam nong sap nong. Besarang nongo ani besa sotong ho besarang man nai bile. Am no. Masikon busikon phaibe bahok sawnai nongta gono boro phai tam khai no boro phainai teifa kharka bithirok sarbo teirok kharwata hospital talang lakhata haike no hospital talangai nairei sujiro ro khangka nogoti phage haipan hamiata sujiro khana hamia go boro phai hamka it phatawo nang glei lum mani bukhuk do kisa sagra di bo bhai ki lumkha ang agi kuluine makano deherok bupara jagai lumo gatai rijai komal kangni kangthang ro phano se kesang mane ekdom phon hamya khusrui ma tongo badur haike hangake komal kang busurung na komal kang thamrok nang phano se to phon se busar tiki ani sako ko tong kobagai ma tongo gapuru bithirok sawui ada gonta sara esa saru ya ga saru goi paine hanya hai ko 2-3 घंटा ngano tusulu mukha biti sapunu ya biti sapano ani saksim baroni ya angka oponi pore lumang om hai mama ngeno ang mokolo bakhrai thangka mokol borok nukphano hasani borong no siniliya gatai kemak siari bising haing tongkhata om hai ngeka oro nang je kelai lumani mane mas kai besrok ka hai ka bosrok da ka ang lumo kelai luman simene bisa kajak oboni pore hengkeno komi ma haing tongka mokol kia mokol hengke 4 mas kajak keneng boba hai ke tabuk hamka ada hamka tabuk hengke deherok to tasha aram no nangkha gomoko logo tasha aram nangkha asa kilian suya pano gang to kilian ngan hananya asa khai jong ta ro agi nang
o ongi tongpuro nang doctor sa khamno gorgo da thangka thangka thanggnai mokol stup hunjagen yang mokol stup ni indison jaka kongsan 14000 ni sengkri borok 14000 khan mar jaka to phoncha hamya hangke teya sabo kisa kemak nong thangka geta bor phaine motamuti de oro ifata preng center of phai hamkata norok saiman ka ro bo hai thangnai nei obo hangke youtube nuguino sung ko mobile number rok rojagula hangke contact rok khainai biangti phainai hini sunguino sung phaiketa o jaga sokpaiketa kami hangke podumura para ani bumung ke madu bide borma madu bina khabani takhok tai bukhok chong obo haino belekne wana ma singcha mokol logia sieri hai asuk umorono tabuk asuk chakra bunya kubo serai sikang haisiko ngom suk jorawono bini mokol bu nogia ngtai bo kli bulumu ketani bagaing khana kacha jikunu tongo abu virus hamya ni bising tunyo obahke bo kli lumnani nango ge bo jaga phai hamka bo to srai sai khnarka o iputao phai ekdom clear successful ungkha bini ke khabang takhok tai bukhuk chong obo haino mo thangnai bo jaga wo sa khamya bemar gobang ma pot report khora kompa paralysis mokol nugia ang tongnai bohok sajangnai rok diarrhea bebang ang tongnai rok ha hai ke drug sawoi kobor mental ang tongnai rok boro phai ham norok social media antai norok naikhan ke norok serai nogono jeng mangpili phunugui tongo o ifuta o phai hamo orang ka black and one ma singcha o bakino singchar ganangai hayung ni busabuti rokno mo thangmani hai ka ba lobui tongmani hai ka ba khairok jagai hamri koplong ri tongmani kechung oroni je tuiphang sini baidia ri jogbai buchung koglon bising tui dadak sidak bobai kok salainai bobo haike borong no tuiye bobo haike hamrka bobo haike tuiye detail a bini khuktin jung srai nong update phunuk nai Dra, latha kere nang himda mangka nang agi latha bi him tong na busuk balo ka latha bi himani bisi bala yako saltam rok latha saraya ke himaya ge taw khana himan ka to him phunula do kisa himan ka hangka suka rangchangni takhok tai bukhuk chong jeng obo haino uram nong na update jeng phunugui tongmani jompai bolok baikhe khobjak Krishna Kamal kami obongkha ifuta prayer healing center o center no joto hayungni borok phaiye obo haikino je sak hamye rok je sak sori joto bemar manjak tongnai rok hamani mangpili kai tongmani obo haikino social media o jeromani bising tuino borok phaiye sak hampai mani kothoma rok mangpili rongno jeng phunuknani norokni bichkango phaijak tinini norok mangpili no norok nugui mangkhana je buskango je romani sing video no ham bobo haike hamka tam tongmani borok bemar ge bo jaga phai hamka ke obo haike no sing norok no phunugui tongnai uram ke je o thai je o center ro sabo chalugui tong bobo gara sabo malik aboni tuiye bini khuktinyo sing koglam salainai sini bai diari jogbai bo details serai ke oroni je kothoma rok no orni saksori hamya rok no je hamrumani bobo haike hamka hayungni borok rok no bo serai ke norong biskang saikhnarnai go baino pulena lamchugo kathang kaitana hambai hai tinini ojarawo chini media song hai phai sakpai mani bagai norok no ba hambai marwo chini ifata prayer healing center ni engoi jeng January ni 3 tarik ni simi chini healing kholok pika center jeng taisa rogi yachakha taisa rogi phaipika tabo kwbangma no rogi tongo borti narakjak
surijak thanai rok bo surijagui no thangui tongo haifano jeta borti narokjak rok borok nobo kaitor swnam pika kaitor swnamui rifika amoni bagui hambai maro ang kaitor no ang molpaya sakno bino samung no khalai thangnani nei ang kogrumani wansokmani ang tabuk 2025 bai ke 19 bosor kaka o samung khai tongmani taubo anoro rugi borti narokjak tongo rugi tongo kaitor swnamui no tongkho Engke lukurok to baksa mane kaham ke serai ke ni oroni je detail kunu saime angoi tongka engke rugirok jokhon te phaike angke borok ni je ang khanamani borok ni betting potro haike chamung nungrok engke bobo haike tonja ki borti da tam bobo hai abu kisa serai lukurok no borok ni hingkangke songoi chanani ganti nok tongo rugi tongoi tongnani bo borok ni nok tongo tamkhe borok ni bedding molowa rok borok ni mairong rok tai tuk rok borok tubui gas rok tubui oro songoi chai tongta angke ang time o suriwo time o borok no ang suriwui rota mani ni je o center ni trop tile mane tamu chuba mung tong borok no je kunu mani rok to borok no chuba mung hingke kebo mane hotate ma phaika tubui malaya hingkangke sing borok ni nok ni sokpaya sak sing chari ma tonu obo haike borok no reima tongta ke oroni je bobo haike phayanang nini buskango tamu hati rok tong school rok tong obo kisisa nini location no lukorong saikna serai buskango mane je nini ro sokpanyani hingke tamu tong lama haikebal okoro ko tan laharo tabuk to ang je media songni bisingtui je saklaiui chini lama angkha it bowui tongo belai ke ang hambai maro hayungni chini o area ni member rok no bo chini area ni je chini mohara songrok no bo ang hambai maro je o lama no lui tongmani bagui age hingke watui phaike kebo habui simaya gari habui maya ta tabuk hangkale watui pan habui manana ne ang asa khayo tai rugi rok no bo asuk tek to manglak direct no center o gari choli mano nei ang asa khaita rugi rok phanai rok sak khami rok nini center phanyani hingke bomo haike phanai lama ro kisa location saikna ani ano to kabangma borok no phone le khayo je location sungo jompui jola hingke sambar bazar Krishna Kamal para nei phaike hingke no ani center o sokpayo ani center o char jak tongo tinta cross gate o phaike hingke a gate no nuk phaike no oro no habui mano sing kebo location jakta chini je phane rok ni malkhung rok bo direct phaimano direct phaimano tabuk to it bokha je phane rok ni malkhung rok direct center o habui mano tabuk to sa khami rok je nini center phaiye gobangma ham thangmani mangkli kasai phaimani tabuk phaibo tongkho busikango borok ni bagui tam bobo hai message tongnai borok ni bagui hingkangkai ang message rwnani musungmakai jara rugi ongnai rok ang to 2006 ni simino samung no khai phaibla hingke borok poito khaiye phaike hangka borok poito khaike ba borok ni poito bani borok hamnai tai kaitor bo ano suba khangkai subai tongo kaitor tabuk bo snamui no tongkho rugi hingke lukorok no kisisa nini sinimung rok rui ani sinimung hingkangkai Monjorani Debroma Sangkuma bari Krishna Kamal para bolok hangke jompui jola lukorok no kisisa nini kokduk number rok kisa saknai ani kokduk number hangke 9862704245 taiyasa 9862704245 a number o call khaike hangke ano manai ang bai detail kok salai manai rugi phainani age bo ang bai
kok salai manai a number bai rangchakni takhok tai bukhuk song obo haino o center ni ifutani kothmarok no srai sai khunraka diare je chini bai monjurani deborma gulu korok o bahakino rangri kri rok bigra khangara rok o bahakino rang bo bahake mane borok samung tangai sai tongjajao je dini je hingke sak bemarok manja khangke sak hamnok rogo thanani bagai rang puisa kri te ekto nangai tongo ga hakino thimani haikoba langma chomani mangpli hingke obo haino rang puisa kri rok ni thani obo haino doctor sak hamnok rogo thangmaya rok ingui tongkhoba norok o center o phai norok krungri kokdukni bisingtui haikoba je location sai khonaraka ani je bai hingke o center o norok phai krungdi norok ni sagrok busuk jorotui nokno kaham khlaima no bo chesta khlainai hingke khapangni takhuk tai bukhuk song jeng haino hai tebisa bani khuktibo jeng tai kisisa koklam thanglaibo hambai ang sanamo chongmane kokke haisi oro rugi phainai rok ano sai khanaro kebo 40 lakh baijak kebo 70 lakh baijak kebo 80 lakh baijak bongni rugi no tei kebo chenai rok thangjak kebo belur rok thangjak makhonda rok thangjak khani sai khanaro ta haipena ang to borok no 1 paisa sanya 1 paisa bonaya ang borok no ekmatro bithi thok bai tei simisi ruwo hingke tai borok nang bokhorok rok siru asukbai ni borok no kaitor snamo tak sak jorale ang kuno rang naya boje khapri mani borok rakha riya khapaika tangka ang rang le naya borok no ang thok bai tei simi ang roi bokhorok rok suriu asukno ani o jaga o bithi tai krei baksa usal lukrok mane commenti rogo haikoba kok dukti rogo krungoi tongo mane a jaga o center ongkha mane tahna kalai tam hone sanai mane 2 number haikoba public rokno bahai ke thok roi o bahai ke rangri rokna o mane hamre jaman barok ni borok mane sahori tongo o kok rong nang tam bong no kok phirung tok o kok rok khangka hangke ahai bororok angu thok hingke ang bajani tei paito masuduno ang abono suri rohaya khibirisi anoroni tei nose ang khogroi suriwei rohoro rugi rong no kono khoros ta khaidi ninai hingke borok angu thokman thogya puru borok no thogrmani malaman thogya puru borok no malarmani oboto ang mamuyale ang banogiri meyable abo to paima to bo hingke ma phalo abo happen bazaro 20 taka ang 20 taka no phalo tai lab naya abono 20 taka to mani 20 taka no 20 taka no hingke abono suduno lokorok jodi no ano ব্যবসা খাইও চাও 2 নাম্বার samung hingke abo borokni bepar jisu christo no si bothari tongo hamya sai tongo ke ano bo sasi naino haipana ano kaitor sai kalango nang sai tongdi ang phayasa ang si borok no akok rong no utor phainai sapainai nei ano sai kalang thangta pha tabo khayungni bwsarok no nini je o center ni je omosuk nang tabo kuchu kawi tongo sini jagui tongo lukorok bai o lukorok ni bagai last message o bosor katalni ingraji bisini 2025 ni o salni no tuyei nang kechar mung tam tongnai ni o ang to kabangma dino samung khai phekya hingke ang ubas bo tongo suri tongo tago suri no tongo haipano kaitorano o 2024-25 tabok to 25 hapaikya hingke o 2024 ni chai 2025 taibo sangsar sasararang nai nei ano saikalang thangta kaitor puske tongdi nei saikalang thangta kuno jaga tan lainai kuno jaga bolainai kuno jaga bothal lainai kuno jaga walai mongnai kuno jaga wo nukhong shanti tonglak kun jaga wo para shanti tonglak omo haike pukabangma walai mong bothal lai mong amo hai engnai nei saikalang thangta omke ki mane borok bangmani unjai da angnai abotam mol paina ni kasuka nei saikalang ta mol paina ni kasuma bagai
একের পর এক বছর অবতাই শান্তি ইংলিয়া চাচারা রামাং ওই থাংচিনাই নেই সাইকেलां थांजा 2024 निचाय 2025 ताइबो मारंनाय नि साइकेलां ता औवालायमं सौलायमं ता आमहाय नि साइकेलां ता dongko bai jora kisao jora romani bagai belai belai kena hambai bai no khapangni takok tai bokok song o bahin norok khnai mangkhana sini diari juk monjura ni debormani khuktei gawbai kino bo srai o kothomarok no orni o center ni kogrok no saikhnarka norok buji man bai kena norok khnai man bai kena gerangchani takok tai bokok song norok nai tongnai rok norok komini bisingti bo norok krungdi haikaba kokdukti bo norok krungdi chung kokduk number rinai o center ni norok nai tongnai rok bo bahing jaka tinini mangplik nai tongnai rok no jotona hambai khulumka